Ja witam serdecznie, Zając z tej strony, Herzowałem 4 Kai... Great War Redux, zawsze cały czas chcę powiedzieć Kaiser Redux. Witam i zapraszam na kolejny odcinek, gdzie dzisiaj już bezpośrednio wchodzimy do wojny. Mamy ostatnie dosłownie szlify przygotowania przed wielką wojną naszych czasów. Wojny, której jeszcze nie było, ale już była, tylko że jest teraz zreworkowana, także proszę Państwa, zobaczymy, co nam przyniesie los. Zaczynamy oczywiście od tych ustaw polskich, zobaczymy, czy uda się przepchnąć polskie prawa do posiadania. Nie wiem, czy te wszystkie takie bardziej, powiedzmy, socjalne, lewicowe ustawy mniejszościowe nie muszą poczekać, aż będziemy mieli bardziej lewicowy Reichstag w przyszłych wyborach, a to oznacza już w czasie wojennym. Mamy dwie ustawy, które nam utknęły i na razie nie ma większych szans, żeby przeszły, ale spróbujemy tych Polaków przepchnąć. Ale zanim będziemy przepychać Polaków, klasycznie już przypominam, że pod każdym filmem Zająca w opisie macie bardzo ważne, pomocne, owocne linkacze. Dzisiaj na przykład przypomnijmy sobie o Enebie. Współpracujemy z Enebą. Najtańsze i bezpieczne zakupy bezpośrednio z linkacza Zająca. Klikacie sobie tutaj, pyk, i jak chcecie kupić jakąś grę, giercunię najnowszą, czy może jakiś starszy tytuł, no to bezpośrednio z Eneby zawsze macie najtaniej i zawsze bezpieczne zakupy, a w razie czego macie bezpośredni kontakt z tam supportem. Polecam osobiście, tutaj robię zakupy, jak widzicie, z naszego linkacza Znajomy Królika 5, dzięki czemu możecie bezpośrednio, częściowo wspierać Zajączka takimi zakupami. Proszę Państwa, przechodzimy na odcinek. No spróbujmy, udajmy się do partii centrowych, pyk, czy to wystarczy, aby przepchnąć ustawę polską, 39, więcej centrystów, dalej brakuje 47, no to weźmiemy neutralnych i chyba 48, no nie mów, że znowu 2% braknie i ja nie mam kogo przekonać do tego, do sprawy polskiej, rozumiecie? Sprawa polska w Reichstagu umarła. Nie wiem, czy w czasie wojny nie będziemy mieli jakichś dodatkowych dyrektyw, żeby te ustawy, które nam utknęły, przepychać, bo dzięki czemu byśmy znieśli troszeczkę debuffy, które nam zabierają manpower i fabryczki, bo manpowera, wbrew pozorom, to my tak dużo na tych naszych teutonach nie posiadamy. Nie wiem, czy nie dojdzie do tego, że lekutko odciążymy nasze dywizje kolonialne i zrobimy z nich zwykłe 20, żeby troszeczkę manpowera odzyskać. O, proszę bardzo, Bremen School Shooting. Stabilka, Bremen i stabilka, spoko. Bo nasze dywizje gdzieś tu w koloniach już się, powiedzmy, przygotowały, bo chciałem zobaczyć, jak z supplyami, czy wystarczy. Odciążymy troszeczkę, 100 manpowera z kolonii powróci. No na pewno przed wojną trzeba będzie podnieść manpower, a druga wojna bałkańska. A podniesienie manpowera na wyższy poziom, na 5% to już są lekkie debuffy, co prawda symboliczne, ale już gdzieś tam nasz przemysł powoli będzie łapać zadyszki. A, mamy w ogóle kapa tego. Marynarki, my lecimy Fleeting Being, nie? Także tutaj pyk, doktrynek, pancerniczki, destroyersy, rozumiesz? Mamy więcej tych? Light cruisery też potem się przydadzą. Mamy dużo de facto light cruiserów, battleshipy, organizacjonen. To są kariery i potem dalej jeszcze battleshipy. Fajnie, jakbyśmy my do wojny możemy całą doktrynę morską, rozumiesz, tutaj pyk zrobić. Ciekawe, interesujące. Brakuje manpowera, proszę Państwa. Wiem, jak to wygląda. Wiem, że mieliśmy zaraz skakiwać wojnę, ale wyszło, że nam brakuje manpowera. I znalazłem cel, kwestia mniejszości. Możemy, że tak powiem, może nie od razu multikulti imperium, ale wszystkie narodowości żyjące pod czujnym okiem Kaisera są mile widziane. Albo niemieckie, teutońskie imperium ponad wszystko. To jest fajny event. Niemieckie imperium dla Polaków? Myślę, że nie. Szczerze, bierzemy dla wszystkich, bo potrzebujemy ludzi na front. Wiem, jak to wygląda. Jeszcze jedną armię próbuję wystawiać i mamy manpower de facto na minusie. Trzeba będzie od razu podnieść wyższy pobór. Jeszcze ta ustawa będzie musiała przejść przez Reichstag. Miesięczny manpower plus 10 stabilkę podbije. Compliance i resistance kosztem niewielkiej tego political power, a tu war support będzie spoko, także proszę Państwa, tak, niemieckie, teutońskie imperium także dla Polaków. Nowy kaiserreichowy świat będzie otwarty dla wszystkich, proszę bardzo, pyk, zrobione. Dobra, a teraz już bezpośrednio lecimy jeszcze na bonusy do dywizji kolonialnych, a potem czysta reforma armii.
Dobra, i ta ustawa o imperialnym obywatelstwie dla Poliaków też, tak, dla Polaków i Litwinów też, chyba powinna przejść bez większych problemów. No, już mamy 53%, political power stabilka i zmodyfikuje nam o większe bonusy i utrzymanie populacji, a polityka pała mamy wystarczająco dużo. Możemy chyba nawet zacząć przepalać polityka pała. Tutaj Bundesrat na razie też jest zadowolony. Na fabryczki. Tu mamy decyzję, żeby przepalać nadmiar polityka pała na fabryczki, co też uczynimy. Styczeń 14 roku znalazłem jeszcze jedną ustawę w naszym drzewku, która powinna podnieść wydatki na zbrojenia i 2% rekrutowanej populacji. Koniecznie ta ustawa będzie musiała zostać przepchnięta przez Reichstag. Udamy się do partii prawicowych. Dobra, mamy zabezpieczone, z Bundesratu też już tikety będą zładowane. Mieliśmy jedną krótką serię eventów o tym, że jakiś nasz żołnierz, że tak powiem, źle potraktował mieszkańców Alzacji, był cały kryzys i tam były opcje do wyboru. Takie dość polityczne, tam były opcje do wyboru. I skończyło się na tym, że mamy niewielkie spadki stabilki. Aftermath of the Zabern Affair. Mamy 0,10 stabilki nam spada. I to będzie działać jeszcze tam chyba przez kilka miesięcy. Ale generalnie jesteśmy w miarę dobrze przygotowani do wojny, tylko musimy jeszcze podbić pobór. 135 polityka pała. Wystawimy ostatnie 6 dywizji i mamy 2 armie frontowe na zachód, 2 armie frontowe na wschód. Nasza armia Belzedupów szturmowych do tych kajzerki tak zwany, proszę bardzo. Więcej słodkości na razie się załadować w to nie dało. No i takie symboliczne dywizje do... trzymania kolonii. Tylko widzę, że tutaj zapomniałem dać na front brytyjski, tutaj z tej strony tak samo. Pozwólmy sobie jeszcze do wojny zupgrade'ować nieco kolej, żeby nie brakło nam zaopatrzenia, żeby dostarczyć do tych naszych potężnych dywizji wyposażonych w haubice artylerię, żeby tutaj jak najbardziej szła ta zaopatrzenie. Widzę, że kolej bardzo szybko się skończy robić. Tutaj lecimy jeszcze kolejne bonusy do artylerii i haubic. Bravery plus 10%. Przyda się na przebijanie na okopanych dywizjach. Kurde, nie wiem, czy ta tradycyjna, historyczna ścieżka, a w ogóle to jest historyczna. Bo tutaj ta na tradycyjne pruskie, rozumiesz, działania wojenne też nie byłaby zła do tego naszego tradycyjnego przebijania się. Chyba najbardziej taka bezużyteczna jest ta środkowa, czyli historyczna o zgrozo. Dobra, lecimy na pewno na masową produkcję artylerii. To ty mi teraz mówisz? Ej, nie mamy manpowera, żeby wystawić bydlaki. Nie mamy manpowera, żeby wystawić bydlaki, a za 38 dni mija tego. O, zrobione, dobra, wystawiły się bydlaczki. Tak, wystawiły się. Myśmy nie zrobili tego questa na flotę, bo się zagapiłem. No cóż, jest jak jest, proszę państwa. Bydlaczki wystawione. Pokaż ta flotylla. Możesz teraz troszeczkę konwojów dobudować na szybko. To, co zostało. Mamy marzec, więc myślę, że flota już do portu niech się schowa. Szkolenia może na razie odpuścić. Do portu wszyscy. Mamy gigantyczne 42 okręty dreadnoughtowo-pancerno-liniowe. Myślę, że to wystarczy, aby zmiażdżyć Wielką Brytanię na morzach. Mamy naszego admirała Big Gun flota, już mi się podoba. Szansa na krytyka już mi się podoba. Safety first to może nie jest potrzebne. O bombardowanie, no dobra, daj też to, żeby ciebie nie bombili. No i mamy naszą potężną kajzerową flotyllę. Jeżeli chodzi o statystyczki, 218 shipów, Wielka Brytania. No być może wygrali na ilość, ale my wygramy na jakość. Tak, to na pewno. Klikajmy jeszcze doktrynkę. No do doktrynki pierwszowojennej do wojny. O kurde, bo to jest artillery support line, jeszcze więcej pod artylerię, to niby jest defensywa w głąb, a tu mamy bite and hold, piechota. No nie, no my lecimy pod artylerię, totalnie, więc defense. No i my połowę doktrynki zrobili, połowę doktrynki łapiąc expa ile się da. No mam nadzieję, że jesteśmy gotowi, bo widmo wojny totalnej wisi nad Europą i całym światem. Franz Ferdynand
haniebnie ubity, a to oznacza kryzys w monarchii austro-węgierskiej, która nie może sobie pozwolić na puszczanie tego płazem. Wiecie, o czym zapomniałem? Że to są takie teszki jeszcze do floty. Nie wiem, czy kojarzycie, że takie rzeczy tu się bada, one troszeczkę czasu zajmują. Być może nasza flota od razu w trakcie wojny, wybuchu nie wypłynie. Oho, mamy kryzys. Mamy kryzys, my oczywiście w ciemno popieramy Austriaków. Cokolwiek nie wybiorą, Kaiser jest z nimi. Kiedyś na Kaiser Reduxach, na Great War Reduxach dało się uratować, nie? Tego arcyksięcia i nie triggerował się ten kryzys. Mobilizacja w Europie, proszę państwa. Here we go, zaczynamy. Mam nadzieję, że te nowe zreworkowane Niemcy z tą naszą unikalnym planem wojennym do Schlieffena chyba nie będziemy mieli dostępu, z tego co jednak widzę. Tam chyba w pierwszym odcinku mówiłem, że Schlieffen tak się odpali. Nie, bo zrobiliśmy cel narodowy Heringers New Plan, więc to nam blokuje Schlieffena. Także przetestujemy, zobaczymy, czy też pokoje z honorem się odpalą. Proszę państwa, jeszcze trochę jakichś bonusów mamy do tego. No to możecie iść na garnizonowanie. Teutoni mają tyle tutaj tych wysepek. Każda wysepka posiada port. Próbuję to garnizonować częściowo, żeby chociaż potem skupiać na pojedynczych desantach i siły nieprzyjaciela. Wszystkich wysepek oczywiście bronić nie będziemy. Ale myślę, że możemy to porobić. Mamy coś jeszcze, żeby na tego? Zaportowanie sojuszników, połączone ekonomia. Większość drzewka, że tak powiem, to co potrzebowaliśmy zostało zrobione. Tu jeszcze w morskim mamy capital shipy, ale to na razie zostawmy. Połączmy ekonomię z Austro-Węgrami. Jeszcze doktrynek lotniczy tam palicho, ale lądowy będzie 225 i to już po zniżkach. Serbia odrzuciła austriackie żądania. Ty, poczekaj, ale jak nie będzie planu Schlieffena, to my Belgów nie atakujemy? Poczekaj, bo mnie teraz właśnie olśniło. No bo pan Schlieffena zakładał atak przez Belgię, ale jak my planu Schlieffena nie mamy, to ja mam się przebijać przez tego? Przez Werdeny? Tu co prawda nie ma Marzinota, ale są forty, trójki, dwójki i góry. Joffre plan. Francuzami niedawno graliśmy. W sumie ostatnio zagraliśmy to Francuzami. Oni mają te swoje własne plany. Cholipka. Przynajmniej mamy już koronalizację. No zobaczymy, bo jeżeli my w sumie nie przechodzimy przez Belgię. A więc wojna, proszę państwa. Formuje się OHL, Najwyższe Dowództwo Teutońskie. No i zaczynamy. A więc wojna. Poczekajcie, bo teraz jest tak. Walczymy z Macieczkami, z Serbią i z Francją. Ty, ale jak Belgia nie wchodzi do wojny, to Wielka Brytania nie wejdzie, bo Wielka Brytania weszła w momencie, kiedy Teutoni weszli w Belgię. Poczekaj, bo my trochę naważyliśmy bigosu. O kurde, ty, oni atakują. Ale nie, no wytrzymamy, no bez przesady. Kończymy fokus ustanowienie naczelnego dowództwa. I to nam daje mechaniczkę, ta? Dobra, a więc wojna. I to nam daje mechaniczkę cywilnego rządu, a naczelnego dowództwa, tak? Pod koniec wojny, jak już się odklejka wojny totalnie włączała. Do dużego w sumie wpływu nie ma, tam stabilka war support, ale ważne jest to, że to nam się drzewko odblokowuje. Że nam się drzewko odblokowuje, które daje nam może... Przed chwilą myślałem, że to jest biało-czerwona flaga, a to są te maki czerwone. Ciekawe, czy będzie można legiony polskie robić. Piłsudskiego, rozumiesz, zmobilizować do wojny. Bo my się ustawili na Belgię, a inwazja na Belgii nie będzie. Patrzcie, Wielkiej Brytanii nie ma, bo Wielka Brytania generuje Belgię. Co ja żem uczynił? Cholipka, ja zapomniałem. No dobra, no testujemy nowe rzeczy i w sumie, no dobra, no potestujemy, zobaczymy. Jest jak jest, no to jedyne miejsce, gdzie możemy się przebijać, to jest to. Aha, i zanim liście opadną z drzew, rozumiesz, 75 dni, żeby się przebić, a nie możemy przejść przez Belgię. Co ja zrobiłem? O cholipka, ty, no ja zapomniałem, że nie ma tych w wojnie, no przecież to jest hit. To jest hit, proszę państwa. Dobra, lecą nasze te. Upadek, co? O cholipka, ty, no dawaj tymi Austro-Węgrami. Weź się nie kompromisuj, bo już wystarczy zając się kompromisuje. Pobór z południowej Afryki, spoko, jak najbardziej. Wojna chemiczna, właśnie, mieliśmy te pociski bojowe. Ja też o tym zapomniałem, że mieliśmy te badania. No były. I gazy fosforowe, 200 dni. Dobra, to jeszcze jak front utknie, to zrobimy sobie wojnę okopową. Cholipka, ja zapomniał o tej Belgii i teraz nie wiem, czy to będzie
Czy to będzie dobre? Dobra, spróbuj się przebijać, powiedzmy na razie w stronę Sedanu, tymi naszymi artyleryjskimi dywizjami. Pytanie, czy... A tu jeszcze jedno drzewko nam się odblokowuje. Okej, jeszcze jedno drzewko nam się odblokowuje. Tym razem tego wpływu rządu cywilnego na działania wojenne i na te nasze naczelne dowództwo. Tak, i tutaj będziemy mogli kontrolować to, co robimy w OHL. Możemy gwarantować belgijską niezależność. Ej, no my gwarantujemy belgijską niezależność i powiem tak, na razie te nasze belzedupy do tej kajzerki się przebijają, gdzieś tam lekutko. Pytanie, czy wystarczy, bo my w sumie nie przygotowani byliśmy, żeby z tej strony atakować kompletnie. Ale powiem tak, przynajmniej nie jest tak samo. Nie ma powtórki, no bo my tego Great War'a już tyle razy rozgrywali i testujemy po prostu nowe mechaniczki. Zając w całym swym amebizmie uznał, że niemieccy wojskowi, którzy tyle lat znali się na swoim orężu, gówno wiedzieli, żeby przebijać się przez Belgię, zając walnie głową w mur i przejdzie przez środek Francji i co mi zrobisz? I co mi zrobisz? Przebije się? No być może nie. Koncesje do SPD. Poczekaj, bo jakieś dymy polityczne się robią. Nawet częściowo, my nawet nie możemy wojennej ekonomii wrzucić. Aha, bo to trzeba jakieś imperialne te. Trzeba logistykę odpalić jak najbardziej. W 69 dni musimy 69 dni musimy dostać się do Paryża, co będzie raczej niewykonalne. Dobra, artyleria no jakieś damage robi. Artyleria jakieś damage robi. Low supply, teren, noc minus 50, ale nasz generał Max von Gallwitz, wszystkie bonusy do artylerii jakie mógł, to mu wrzuciłem. Powoli, o, wrzucili wsparcie niestety, no. Jak tu się nie przebijemy, no to potem aż takiej dobrej prowincji nie będzie, bo tu są co prawda lasy, ale w górach, w sumie tu moglibyśmy, znaczy lasy w górach, forty w lasach, to niby z dwóch kierunków moglibyśmy prowadzić natarcie. Tu mamy wzgórza, ale bez fortów i bez rzeki. Ty no, ale jak nie ma Wielkiej Brytanii w tej wojnie, to po co my tą flotę robili? Co tu się wydarzyło? Co się dzieje? Niesamowite. No jak w Wielkiej Brytanii, o, protest. Kurde, utknęliśmy, proszę bardzo. Miała być ofensywa. Paliwa brakuje. Do czego? Do artylerii? Oni robią własne kontruderzenie. No ta artyleria jeszcze tam trochę będzie przepalać te dywizje. Przepalać je przepalamy. Czy możemy w razie czego ręcznie ich zaatakować? My w ogóle ich gwarantujemy. O proszę, to jest coś nowego. Plan Schlieffena. A te dywizje, które my w Afryce uzbroili, jakieś sabotaże własne robią. Na razie niech będzie. Martwi mnie bardziej ta ofensywa przez dwie kratki, gdzie możemy jedyne miejsce się przebijać. To mnie troszeczkę niepokoi, to strasznie. Bo jak będą po prostu tu non-stop dorzucać, to front utknie i zrobi się prawdziwy Great War, prawdziwa wojna pozycyjna. Więcej bonusów do artylerii. Central Arbeitung. Ok, mobilizacja, speed, ok, spoko. I lekcje z Lotaryngii. A, że wojna musi co najmniej 6 miesięcy trwać. Ty no, Kajza mówił, że my wrócimy zanim liście opadną z drzew. Co ty do mnie mówisz? Aha, i my też musimy... O Jezu, jakie mechaniki dodali. My musimy teraz dbać o politykę wewnętrzną. I po to drzewko jest, ok. Tutaj dostajemy na przykład 100 dodatkowych dni do tego... do tej misji, bo jeśli się zakończy, to koalicja się rozpadnie. Pewnie to jest opcja, że jak już nie jesteś w stanie tego Reichstagu utrzymać, no to wtedy OHL to najwyższe dowództwo przejmuje władzę i Kajza z Reichstagiem są po prostu dodatkiem. Kurde, ale naważyliśmy bigosu. Co ja zrobiłem? Przepraszam. No proszę państwa, tu już nie ma co zamiast zrobić zwycięstwo w miesiąc, blitz do Paryża, tak jak Schlieffen przykazał, no to właśnie badamy paczuszki z gazem, przynajmniej będzie okazja, żeby przetestować nowe mechaniki. Poisonous Gas Cylinder, ok, Manpower Recovery Street, nowe techniczki, podoba mnie się. Deutsche Waffen und Munitionsfabriken, ja, Totalenkrieg! Jezus Maria, co ja zrobiłem? No nic, przynajmniej seria nie będzie przymulać. Seria nie będzie przymulać! Więcej dywizji na tą linię frontu. Przepchniemy ich choćby nie wiem co.
Naprzód Belzedupy, Henry Jurand, lis pustyni nie zatrzyma puszującego Ludendorfa. Proszę państwa, force attack, nasze Belzedupy, nasz dotyk kajzerki ma się przebić za wszelką cenę. 3 ostatnie francuskie dywizje broniące prowincji w Bryje. Rzucaj więcej dywizji do tego szturmu. Tutaj na południu kontrujcie. Mamy wrzesień. Kaiser oczekuje, rozumiesz, od nas rezultatów. Na razie rezultaty są takie, że zajmujemy francuskie Bongo, Kongo, Gobongo, rozumiesz? I to jest na razie nasz pierwszy sukces. Kocham linię frontu, chłop uznał, że wróci do tego zamiast puszować tutaj dalej. Kurde no, Brytyjczyków nie ma w tej wojnie i ja tak dziwnie czuję się grając Teutonami i nie walcząc z Brytyjczykami. Nie rozumiem, coś się w Matrixie popsuło. Ty, ej, tą prowincję jeszcze stąd da się atakować. 8 dywizji, to musi tu zostać. 87! Napierać! Atakować! 8, nie no, ktoś podrzucił dywizję, coś ty zrobił. Dobra, ale to nic, są drobne problemy się zdarzają, proszę bardzo. Nasza artyleria póki co mieli i to jeszcze nie ma... I to jeszcze nawet nie ma tych gazów bojowych, bo serio zapomniałem o nich. Bo to na dole w drzewku. A z maciaczkami linia frontu stoi. Jeżeli chodzi o straty 22 000, z Francuzami 15, maciaczki 7, a maciaczki 500 000, z czego te 500 000 walą głową mur z swojej kongresówki, proszę państwa. Także Belzedupy atakować. Jeszcze raz force attack im odpalimy, żeby trzymali natarcie, może na całej linii, żeby zamęczyć te dywizje. Tu wystarczy, że ich będziecie trzymać, nie musicie tego puszować. Okej, koń się broni, to jakieś kontrataki, dobrze, szybciej się wypalą na tych kontratakach. Jak... No ale czemu przerywasz ten atak? Czemu przerywasz ten atak? Kto ci pozwolił przerywać? O, 92! Czyżby kratka do przodu? Nie, podesłali wsparcie. A bo tu są przejścia przez tego. O kurde, ja zapomniałem, dawaj tego. Saharyjską dywizją skacz. My mamy tego naszego Lysa Afryki do zatrudnienia. Fajny czepek. Czy my go mamy już zatrudnionego? O kurde, jaki to jest sztab rozbudowany. Ej, fajny ten update. Czemu ludzie narzekają? No to, że nie ma alternatywnej ścieżki, nie da się na przykład Austro-Węgry zdradzić. No to akurat... Kurde, czemu przerwaliście ten atak, mając jeszcze tyle możliwości do szturmu? Kto wam pozwolił przestać szturmować? Macie non-stop atakować. Belzedupy tam wypalają dywizję. Jak wejdą oczywiście do walki w końcu. Szkoda, że tej prowincji nie da się z innego tego... z innej... Silesian Bergain? Ty, a jak w Wielkiej Brytanii nie ma, to może my Włochy przekupimy? Proszę bardzo, jaki alternatywny scenariusz się odpalił. Można? Można! Dobra, kolejne ustępstwa. Wybory w Reichstagu, tu mamy jeszcze rok czasu. Nie no, w rok czasu to raczej ta wojna się skończy, prawda? No 2 dni, żeby zdobyć Paryż. Na razie to my walczymy, żeby przepchnąć jedną kratkę, jeżeli chodzi o linię frontu. Potrzebujemy tego od logistyki, koniecznie. Rzuć kolejne natarcie. Dobra, te dywizje się wypalą, wejdą Belzedupy. Belzedupy wejdą z natarciem. I powinniśmy się przebić. Uniwersytet we Frankfurcie. Idealny moment, żeby inwestować w uniwerki! Dobra, Belzedup wszedł. Nie wiem, czemu Belzedup wymaga... Ty, a może motoryzację trzeba było wprowadzić? Mamy jakiś ciężarówek? Nie mamy ciężarówków, no to nie wprowadzaj motoryzacji. Okej, Belzedupy przepalają. Te dywizje niech południe trzymają. Trzymać te dywizje. Dobra, 91, 93, Belzedupy w natarciu, Belzedupy w natarciu! I Belzedupy wypchnęły, tylko niestety są atakowane jednocześnie. 90, działo kolejowe. Czemu my nie mamy swojego działa kolejowego? A, ja zapomniałem o dziale kolejowym. To jest Natan, szatan, rozumiesz? Dobra! Ja nigdy nie grałem w Hojca, to moja pierwsza rozgrywka. Nie, masz dowody, że Zając jest ekspertem Hojcza? No nie masz dowodów, to jest same... Kratka do przodu! Dobra, co teraz? Nie wiedziałem, że tak daleko zajdziemy w tym odcinku. Cholipka. Wrzuć tego speca od logistyki. No. Dobra, na szczęście te Belzedupy od razu mają rozkaz puszowy. Jak driftem wjechało to działo kolejowe. Nice. Dobra, trzymać natarcie. Trzymać natarcie. Możecie już lecieć też tędy. Nie wiem, czemu on sobie chodzi, jak jest atakowany. Belgowie robią pajacyki na granicy, uwielbiam.
Wy do przodu i wy cały czas ich trzymać. Łapta dywizja, okej. Dobra, no bo teraz musimy wykorzystać to przebicie. Musi iść non-stop na tarcie. To jest jedna dywizja osłabiona. Szkoda, że belzedupy troszeczkę się dławią, jeżeli chodzi o zaopatrzenie. Ale może przejdziemy. Tylko nie cofajcie się, wy atakujcie! O, proszę państwa, to długa seria się szykuje. Oj, długa seria, my tu trochę spędzimy czasu. Upadek Belgradu, dobrze, przynajmniej Austro-Węgry sobie radzą i Serbię tam spuszują. Mogliśmy robić tak, że najpierw pomagamy im Serbią, potem tego, ale skoro są na razie dymy na zachodzie, to zostajmy na tym zachodzie. Zobaczcie, jakie epickie puszowanie jednej kratki. Niepokoi mnie tylko... has completed focus finance the war economy. Okej. Enabling act passed. A jak tego nie zrobimy? Budżetu wojennego? 40% consumer goodsów? O kurde, ile to jest mechanik? Ja nie zwróciłem uwagi. Poczekaj, bo ja się skupiam na jednej kratce. Czego ty ode mnie oczekujesz? A bo tu jest jakiś smutny Fort 7, rozumiesz, my Verdun szturmujemy. Od tak ja sobie w pierwszym dniu wojny robię mięsny szturm na Verdun, nie? Całe szczęście, że oni tu nie mają jeszcze dodatkowych bonusów do defensywy. No, ta jedna dywizja jest do wypchnięcia. W końcu ona się wypali. No 500 defa, ale po jednym szturmie tam, rozumiesz, damagę kręcimy. W końcu to przepchniemy. Wdychamy, zaciągamy się. Okej, bo to trzeba ogarnąć, co nam odblokowało. Ej, ja nie mogę zrobić tego celu narodowego. Enabling Act Passed, ale nie mamy żadnego, w sensie co, w Reichstagu? Tu mamy tylko sprawę polską i tego, i to są dwie socjalne. Kurde, nie zrobimy tego budżetu, nie wiem o co chodzi, coś nam utknęło. A tu jest ten Enabling Act. O kurde, dobra, to musimy na razie do tego z tym kanclerzem w Reichstagu ogarnąć. Jeżeli to przejdzie, to nam odblokuje, rozumiesz? Ja pierdzielę, dobra, ej, bo nam, że tak powiem, ekonomia siądzie, ale trudno. Jest, jak jest, proszę państwa. Dawaj więcej gazów bojowych. Zdecydowanie. Gas equipment. Brzmi dobrze. Tylko teraz pytanie, tak, bo to jest nasz dotyk kajzerki. I my musimy władować coś w support. Musimy władować support. Generalnie te gazy bojowe, one dają debuff. Jedyne co one robią, to odblokowują te taktyczki. Teraz pytanie, jak to działa. Nie wiem, czy możemy sobie pozwolić. Mamy też tego, Sturmtroopersy. I Sturmtroopersy tu mogą wejść. Chyba za zwykłe wsparcie artylerii wrzucimy Sturmtroopersy do naszych dywizji. Kurde, ale to ten szturm bezpośredni na Verdun to jest jakaś masakra. Ale nie przestajemy. Może tutaj pod Nancy się też przebijemy. Nasza piechota niby tutaj kontruje. Polega na tym, żeby kontrować. Może się przebijemy. Może. Jakoś. A, teraz Wielka Brytania wchodzi do wojny. Ja cię kręcę. A kto ich tu zaprosił? Na jakiej podstawie oni teraz mi wchodzą do wojny? No, to bardzo nieładnie z ich strony, że tak cichaczem. To co, to ja jednak mogę przejść przez tą Belgię, czy nie? Panie Szlifenie, przepraszam, pana plan był dobry. Ja nie wiedział, ja nie chcę. Zając był, jest i będzie amebą. Przynajmniej seria nie przymula. No powiedz, że seria je przymula. Idziemy Bebiciego, rozumiesz, w Afryce uratować. Po Etiopię Bebiciową. Jedyne, co mi pozostało. Wiecie, gdzie jest ten pasjonujący pojedynek? Naszej teutońskiej, afrykańskiej lekkiej dywizji z jakimiś Tuaregami z francuskiego Maroka. Tu, na środku Sahary oni walczą. Na środku Sahary i chłop ma bonusy, zimowy specjalista. Nie no, przecież to jest hit. To jest hit, co tu się dzieje. Hit, proszę państwa. No, doktryna skończona, szkoda, że lądowa nieskończona. Znaczy wiecie jaki jest pozytyw? Że tutaj im troszeczkę jakby sprzętu zaczęło brakować. Nasze magazyny są pełne, ekonomię mamy pięknie rozhulaną.
Natomiast ja widzę, że jeżeli będziemy cały czas tak cisnąć tymi naszymi mięsnymi szturmami i bitwą pod Wardęgę, gdzie na siłę próbujemy się przebić, to może... Szkoda, że jedną dywizję do fortu wrzucili. Świąteczne zawieszenie broni, pod moim trupie chyba. Kurde, nie wiem czy nie poczekać, aż się tutaj jakoś przeorganizuje sytuacja i na razie nie polecieć na front z Rasio. No fajnie, że w koloniach możemy sobie działać. Pozajmować jakieś brytyjskie wysepki, cieszy mnie to niezmiernie. Niby na to byliśmy przygotowani. Kurde, nie wiem czy nasza, że tak powiem, zajęcie tej jednej kratki to nie jest maks naszych możliwości obecnie. Poczekajcie, zrobimy tak, zakończymy dzisiaj odcinek, bo ja muszę sobie zastanowić, co tu znowu poszło nie tak, że zając jest amebą. I ewentualnie pomyślimy o froncie wschodnim, no bo tutaj chyba nie ma co się przepalać, ja muszę się zastanowić jak dobrze wykorzystać te gazy bojowe, bo one dają duże debuffy naszej dywizji. Czy one są warte, że tak powiem, zastosowania? A, to jeszcze trzeba produkować. O kurde. No to nice. Tak więc, proszę Państwa, serdecznie dziękuję dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Seria nie przymula, kompletnie się nie spodziewałem tego, co nas spotkało. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się następnego. Cześć, cześć.